ngasisu JD-F1 gi maikaidagi sigumba iron construction work amakak puduna lai hariba yum ase minimum budget ta akoina paisa isang sangdana adum mawong tana akoigi hek check na saba magi looks adumaina phone bangamba mongda akoina sajabane hariba yum ase almost 80% de akoi complete oire aduga hariba sigi iron work na akoigi mathakta framework pigiba sije akoina udanaba na sumaina akoigi PVC ceiling tawraga sigi makhajina akoi gypsum na tawraga sumaina light system mongkhak akoi palaga sumaina kabam da akoigi stair kabam da akoi railing tawbane aduga akoigi sidagi hariba si mathaki oina de akoigi ceiling je tawdre ado matam khara lekanda akoi PVC ceiling tawgadawne aduga sigi lairibsina mathaki akoigi mangol gi saru ohengadoine aduga mathak si jo akoi ceiling loimak PVC ceiling tawrakidoine aduga akoina sigi lairiba akoigi cement fiber board napagi 4x8 pakpagi saru se akoina sigi board napai mahutta akoina sumaina mingjen je nappani adu mingjen nappaje akoina khut yam changandabi da haitare akoigi ekta aluminum na tawraga side side ke clip ka to phaba na tabai cham na tawrakana akoina paisa khwaidagi changdaba mongda akoina sumaina glass se khara kanda lamda yengko matamda akoigi cement fiber board aduga yum yot ki yum ni habase yari makai khangdana akoina sumaina sembani sigi akoina sumaina yum jigi oiba mayai da haitare hana leiramiba akoigi lam gi shape da haitare lam ka mangdana ba haitare sumaina koi stair ji mayai da koi sumaina kabam ji pale aduga haiba staircase sigi makha haitare songi yethangboda koi sumaina su room amakak aidi 15 by 25 ung sangba amamu taptharaga sumaina sabane du manung je koi puti ka akanda sumaina rang sange aduga mathakta ti ceiling hape aduga songi sina gypsum ne koi gi iron gi framework tawgiba dugi makha du ne aduga side sliding thong ama koi sumaina front door da sumaina pan ba hore ado hariba akoigi sariba yumse ada almost akoi loidil loisala bane kana gumbana paisa isang sangdana quality leina akoigi iron gi yum sabining ba leragadi akoigi pizariba number sida akoi contact tawbiro ona akoigi JD-F1 construction gi maikai dagi haijai